Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem ve aziz seyircilerimiz, Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, bütün güzellikleri üzeriñizde olsun. Kene de Ne içün acaba? degen rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge qısqa bir şekilde cevaplar bermege tırışamız. Bugün bizge bir tesircimiz soray, dey ki, yıldızname, yani goroskoplarğa inanmaq mümkünmi? Böyle fikir yürsetile ki, eger sen yıldıznameni oqusañ, seniñ dualarıñ 40 kün devamında qabul edilmey, bu fikir doğrumı, dep soraylar. Kerçekten, muhterem ve aziz cemaat, biz, musulmanlar olaraq, bilemiz ki, Allahu Teala bizlerni yarattı, bizim qaderlerimizni çizdi, yani qader degen şey bardır ve biz, Yani Allahu Taalânıñ qaderine köre areket etemiz. Lâkin bunıñ yanında biz o ne olacağını bilmeymiz ve onıñ içün bizge yaşamaq da daa qolay. Yarınki ne olacaq şeylerni biz bilmeymiz ve aslında da onlarnıñ bilinmesi de bizim içün aslında yasaqtır. Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kerçekten de aytqandır, bizlerge buyurğandır. O vaqıtları da böyle adamlar bar eken ki, kerçekten yıldızlara baqıp, başqa şeylerge baqıp, Kelecekni añlatmağa tırışqan adamlar, kerçekten de Hazreti Peyğamberimiz bunları bizlerge yasaq etkendir. Musulman adam kerçekten de bunları oqumaması kerek, çünki 40 kün deyler de işte dualarıñ qabul olmaz, duadan maqsat namazdır. Kerçekten bizde çoq öyle bir laf bar ki, ne demek, böyle bir işnen oğraşqanıñ vaqıt seniñ savaplarıñ qaza, qaça, güzel işleriñ sıfırlana ve Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, bir falcığa barğan bir adam, öyle bir adam barsa, o qadar bir balama, balaban bir yamanlığı bar ki, dey ki, menim Allahtan ketirgenim şeylerni aslında inkâr etkendir o adam, dep buyura. Çünki çoğu vaqıtte siziñ kelecegiñizni sizge açıqlağan adam özünen beş daqqa soñra ne olacağını bilmey. Bunı kontrol etmege de pek qolay. Amma, tabi ki, bu goroskoplar yazıla, işte, ne bileyim, işte, bu Küneş mında kelse, ana o yıldız anda-mında kelse degen şey yoq. Aslında biz bilemiz ki, el er kün sabah turğanımız vaqıt er şey Allahtandır. Biz Allahqa dua etkenden soñ, işimizni Bismillânen başlağandan soñ, tabiy ki, Allahu Taalânıñ yardımı bizim üzerimizge olur. Başqa bir şey bizge de kerekmey. Allahu Taalâ cümlemizniñ yardımcısı olsun, bütün işlerimizni qolaylaştırsın. Böyle saçma şeylernen, dinimizde olmağan şeylernen ve yasaq olğan şeylernen Allahu Taalâ Sizniñ başıñızı şişirmege izin bermesin hiç kimsege, çünki kerçekten birisi, a, işte, bu iş olmaz degenden soñ, işte, yapılmaz degen şey yoq. Bunıñ yanında da, eger bir iş olmağandan soñ barıp da, a, işte, anda yazıla edi, men, işte, onıñ içün öyle başıma keldi degen şeyler dinimiz boyunca yañlıştır. İnsan özüne işanacaq, güvenecek, amma bunıñ yanında er şeyni Allahtan isteycek, oğa işançı daa da ziyade olacaq, o vaqıt Allahu Teala yar ve yardımcımız olsun. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.